lihat dadanya. Bawa situ saya. Kepalanya di sini. Naik. Terlihat perutnya ya. Rambutmu panjang sekali. Ini bangun tidur tadi. Tak kasih makan nggak mau dia. Keluarga Bang Yusuf kan ada Asma ya. asma. Ngomong A. A, bukan E. A. A, bukan E. Yang keras. Hah? Gitu. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. Kasih dong. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine